Ku ane kilat-kilat, ane melesat. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Keluar. Wahai Allah, keluar. Wahai jin, keluar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Apa hasibtum annama khalaqnakum 'abasan wa annakum ilaina la turja'un. Fata'ala Allahul malikul haqq, la ilaha illahu rabbul arsil karim. Wa man yad'u ma'allahi ilahan akhar la burhana lahu bih, fa innama hisabuhu 'inda rabbih, innahu la yuflihul kafirun. Wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Keluar. Tinggal hamba ini keluar wajib. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Keluar. Keluar semuanya, tinggalkan. Tinggalkan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Gitu mah ya. Apa hasibtum annama khalaqnakum 'abasan wa annakum Astagfirullahaladzim, gitu ganggu anak. turja'un. Fata'ala Allahul malikul haqq, la ilaha illahu rabbul arsil karim. Wa man yad'u ma'allahi ilahan akhar la burhana lahu bih, fa innama hisabuhu 'inda rabbih, innahu la yuflihul kafirun. Wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Apa hasibtum annama khalaqnakum 'abasan wa annakum ilaina la turja'un. Fata'ala Allahul malikul haqq, la ilaha illahu rabbul arsil karim. Wa man yad'u ma'allahi ilahan akhar la burhana lahu bih, fa innama hisabuhu 'inda rabbih, innahu la yuflihul kafirun. Keluar, wahai jin, keluar semuanya. Bertaubat kepada Allah, keluar. Keluar, muntah, keluar. Keluar, muntah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Allah. Allah. Terus. Allah. Allah. Keluar semuanya. Bertobat kepada Allah, wahai jin, jin dolim, keluar semuanya, keluar. Keluar, tinggal ini. Bertobat kepada Allah, keluar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Terus. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm,
ma fis samawati wa ma fil ard man